Assalamu alaikum, n baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka ali bisimila ye koteke moo be Kerfatu jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, ali la Politique Kaca programoo miŋ ye a loŋ ko a ka naa le doroŋ, of course, talaata wo talaata niŋ ɲiŋ waatoo siita. Mais moolu hakkee daani la leetoo la doroŋ, moo wo moo a tara be programoo batuŋ kaŋ doroŋ, anduŋ m maŋ naa ka a commencer joona. Moo be moo be hakkee daani la wo la. Mais moolu hakkee daani la fanaŋ bari ŋa update o ke nuŋ n na, of course, platform o to le ko n ɲanta luntaŋolu miŋ soto la, of course, be camera ɲaato le. N ɲanta luntaŋolu miŋ soto la, i maŋ naa feŋ ke noo, of course, m maŋ naa ate soto noo, miŋ keta Jerendiŋ Saɲaŋ ti. Jerendiŋ Saɲaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye saŋo le soto, m be duwaa la Taala fo le, Ala maa neema niŋ kafari ke la a ye. M be a fo la doroŋ, Ala maa laajaŋo sooneyaa a la. Bari n naata luntaŋ doo soto le, miŋ ye a loŋ ko n niŋ a be interview soto la. Jerendiŋ na interview niŋ Ala kiitita a la, m be a soto la le lookuŋ naalaa, niŋ Ala kiitita, of course, m be a naati la jaŋ ne, n niŋ a be kacaa la kuu doo le, miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ i la APRC la kuwo la. Bari foloo m be Africell tentu la le ka i jayi baake, itolu le ye ɲiŋ programoo faasaa ka a sembentuyandi, itolu le ye i buloo duŋ ɲiŋ programoo kono. Africell number 7 niŋ number 2, itolu lemu the best ti Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ i naata n na network la kuwo la, ka taa fo internet o, aniŋ Africell niŋ i naata, of course, n na promotion la miŋ ye a loŋ ko n ka wo le ke, waati wo waati doo moo jamaa ka gaɲee ka i munafaŋ n na feŋolu la miŋ ye a loŋ ko n ka wolu le dii moolu la. A maŋ ke ko doo i be n na line o soto la le doroŋ a banta hani. Kuu jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le be a kunnatoo la anduŋ ali be feŋ jamaa le enjoy la Africell to. Ali be feŋ jamaa, jamaa, jamaa baa le enjoy la Africell to. Of course, niŋ a tara ali ye n na line o soto. Woto niŋ a tara i be Gambia banta la, niŋ i futata airport to doroŋ Africell line o saŋ number 7 walla number 2. Of course, ali be wo soto la le airport o faŋo to. Ali si feŋ jamaa, jamaa, jamaa baa munafaŋ noo Africell la kuwo to. Itolu le ye ɲiŋ programoo faasaa ka a sembentuyandi, nte Buba Gajigo le ka a siindi ali la. Bii, n na luntaŋo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta le ko a ye niikuyaa baa soto. Kabiriŋ a fanaŋ ye a la fansuŋ paatiyo londi Gambia bankoo kaŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko i ka a kumandi PAP la, PAP, People Alliance Party, wo lemu a la paatiyo ti. A ye a londi, of course, Gambia bankoo kaŋ jaŋ, bari a la loo tumoo aniŋ bii teema, a ko IEC daal, a ko i be a drag kaŋ ne, kuwolu maŋ taa noo kuu ke puru ka a je ko doroŋ a si a la paatiyo register noo ɲaameŋ. Bii a naata press conference o kumandi, wo lemu ka kibaari taalaalu ke kureŋ bembeŋ dulaa kiliŋ. A niŋ i si kacaa, a fanaŋ si a la kamfaa fintindi miŋ ye a loŋ ko a ye wo le soto IEC la kuwo to. Faŋ a ye, of course, a ye option doolu soto le, ka a fo ko niŋ a tara a la paatiyo maŋ loo, i te a stop noo la de, a ko a si taa noo faŋ a ye ke independent. Bii a ye wo press conference o kumandi. Niŋ a bota press conference o la, ŋa a naati jaŋ straight. Ibrahima Tabora, of course, Manneh, maŋ ke luntaŋo ti, ɲiŋ ne mu a la second time ti on Politique Kaca. I be live le on Kerfatu. Yes. A baraka, m be i kontoŋ na, aniŋ lamoyirilaalu, aniŋ jiibeerilaalu bee, m be moolu bee kontoŋ na i too niŋ kontoŋo la. N kontaanita kotenke puru ka naa muru naŋ jaŋ. Nte leŋ Ibrahima Tabora Manneh. People's Alliance Party, wo lemu political party miŋ be a loo kaŋ. Nte le mu i la secretary general ti aniŋ party leader. Bari comme i ye a fo ɲaameŋ press conference to rek, ŋa kacaa ke jee le. Domandiŋ ka a yitandi ko, kabiriŋ April, ŋa IEC engage le puru ka party ɲiŋ register. Biriŋ April, a munta na registration o, i maŋ a complete, i maŋ a labaŋ nuŋ. Because June, i ye minnu bee ɲininkaa April kono, n taata ŋa wolu bee timmandi, i la sartoolu bee. N lafita i ye start wo le to. Yes. Because i la press conference o to, i be a fo kaŋ ne coming like 10,000 moolu ye ali ɲininkaa, at least 1,000 from every region. Region, yes, that's correct. N lafita i ye start wo le to, a keta ɲaadii le, fo ali futata bii miŋ, daameŋ to, press conference o kumandi. Wo April le ŋa IEC engage this year, ka a yitandi i la ko n lafita party register la. So IEC fanaŋ naata a fo puru ŋa safeeroo ke officially. So ŋa i safee, i naata n jaabi, biriŋ i ye n jaabi i ye package dii n na, wo April kono, i ko n ɲe ko n be soola la feŋolu miŋ na, wo lemu party ɲiŋ miŋ be a loo kaŋ. Party ɲiŋ na constitution, aniŋ party la manifesto, aniŋ a la logo, a la emblem, a la color. I ko aniŋ moo 10,000, 10,000, wo le ɲanta n endorse la puru ka n nominate puru party ɲiŋ ye register noo. Wo moo 10,000 fanaŋ, region wo region, region woorowula le be Gambia. I ko moo 1,000 ɲanta bo la region wo region to le. So n taata ŋa wolu bee timmandi, biriŋ ŋa a timmandi, a timmandoo complete June le kono. Ŋa start nuŋ April, bari by June ŋa a sindi. So biriŋ ŋa a sindi, n taata ŋa wo submit. Biriŋ ŋa a submit, i ko n ɲe ko, voters card miŋ i ye ali nominate, wolu mu voters card kotoolu le ti. Saayiŋ m be lafi la ali ye taa voters card kotoolu taa. So ŋa a yitandi i la ko, bari wo maneeta, because waatoo miŋ na m be taa kaŋ, alitolu le faŋo ye a fo n ye ko n si continue ŋa taa ka ɲiŋ feŋolu collect. N taata ŋa wolu bee collect. Wo time-o kono voters card kotoolu le be jee, ali maŋ kutamaalu commence. So n taata fo ŋa voters card kotoolu sindi, anduŋ ali nene maŋ safee, ali nene maŋ kumandi ka a yitandi n na ko ali te voters card kotoolu taa la. N naata so ŋa a submit, ali ko ŋa taa kutamaalu taa, anduŋ ali ye kutamaalu start hani a maŋ mee. A je ko kutamaalu i be a dii kaŋ faŋ almost 2 weeks rek. I ye wo le ke ka kutamaalu issue, dulaa jamaalu faŋo be jee i maŋ kutamaalu issue foloŋ faŋ. N ko i ye ko wo daal ŋa a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa, and ntolu fee a maŋ sense make. N ko i ye bari nak ntolu bayiri banku diŋo le mu n ti, n lafita kayiroo niŋ tenkuŋo la bankoo kaŋ, anduŋ ka bula luwaalu nooma. Bari alitolu le mu referee ti, ali ko ali lafita a la teŋ ne, then m be ke la, ali ye miŋ fo rek m be wo le ke la. Even though i maŋ baŋ ka voters card kutoo dii moolu la. So voters card kutoolu nak i ye wo dii moolu la fo i pareeta. N taata ŋa voters card kutoolu collect, i ye 10,000 miŋ fo faŋ ŋa 12,700 and ŋa a miira 60. Ŋa a submit on the 6th of September. Ŋa a dii i la on the 6th of September, ŋa i batu lookuŋ kiliŋ, lookuŋ fula, lookuŋ saba, m maŋ i moyi. So n taata yaa nak ka KJ ka a yitandi i la ko, saayiŋ de, biriŋ n taata foloo foloo, ali ko ŋa voters card miŋ samba kotoomaa le mu. Saayiŋ ali ko ŋa taa kutamaalu samba, ŋa kutamaalu fanaŋ samba naŋ. Saayiŋ n taata fo lookuŋ saba, hani saayiŋ ali be deyiriŋ m maŋ feŋ moyi, anduŋ ɲinaŋ mu election saŋo le ti. Ŋa a yitandi i la ko n naata nuŋ saŋ doolu le mu, waraŋ waati doolu, n te worry la faŋ, n naata election te ke la, n si ali sono 3 months, 6 months, ali ye ali la time taa. Bari election saŋo le mu, so a urgent-ta, a important-ta, bari ŋa ɲiŋ process start kabiriŋ nuŋ. Alitolu le ko ali maŋ a process because of kotoomaalu, ŋa taa kutamaalu taa. So ali ɲanta ali la process-o ɲiŋ tariyandi la saayiŋ. Bari i naata miŋ yitandi n na wo le mu ko, voters card kutoolu ɲiŋ wo time-o, a ɲanta taa la revising courts, wolu ye a approve, then after i si naa start ka ɲiŋ check. Bari ŋa delay jee, wo to ŋa disappointment baa soto. Because janniŋ wo be sii la, a ye a tara moo doolu ka a fo n ye ko, IEC, i te ali la party register la janniŋ ɲiŋ election-o. I ko IEC. Yes. Moo doolu ka a fo n ye ko i te ali la party register la. Jumaa le wo fo? Moolu be jee minnu ye a loŋ ko i ye a fo. Opposition-olu fo ali la moolu le? No, opposition-olu. Moolu be jee miŋ ye a loŋ ko i ye a fo n na uncle doo ye, ka a ye ko, a ye a fo n ye ko ŋa n faŋ dahandi, hani m maŋ n na kodoo spend, because i te register la janniŋ election. Wo niŋ i be register la, a be ke la very late le ti, last minute. Bari kabiriŋ i ye a fo rek, ŋa a muta nuŋ komiŋ feeyaa kuwo le mu rek, wo time m be taa kaŋ ka voters card fulanjaŋolu collect. Then after doo fanaŋ be jee, moo doolu fanaŋ ye a fo a ye ko, ali la party, ali ka ali faŋ batandi rek, bari i te ali register la saayiŋ. So, ɲiŋ kumakaŋolu ka bo jumaalu le bulu? Mostly a ka bondi opposition-olu le. Jumaalu le mu ɲiŋ opposition-olu ti? No, Mister Manneh, yes. No, no. Right, saayiŋ i dunta politikoo kono le. I la party-o felenteŋ. Yes. I ko moolu bi jee le miŋ taata fo moo 12,000 miŋ ye a loŋ ko i ye i endorse le already. Yes, yes. But they are disappointed that i la party-o, i maŋ a la fate loŋ because a maŋ register still now. That's correct. Who are these people minnu ka a fo? That means wolu a si ke noo i ye kuu loŋ jee le. Who are they? A si ke i ye kuu loŋ jee, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ i buka n na party support. I maŋ tara n na party to, i maŋ tara n na members to. Bari i ka a fo minnu ye, wolu mu n na party members le ti. Who are they? No, because no, i maŋ naa nte yaa. Specifically, okay, no, party jumaa le mu? No, i maŋ naa nte yaa directly. Yes. Party jumaa le mu, i ye minnu fo? Ŋa a loŋ opposition party le mu, i maŋ ntolu support. Jumaa le mu, party, opposition party jumaa? Opposition party siyaata le. GMC, UDP, NPP. No, because i maŋ a fo n ye i be party miŋ support kaŋ. Bari ŋa a loŋ ko opposition party solu le mu. I ko i ye ko i la party-o i te a register. Yes, i maŋ a fo nte faŋo ye directly. Bari i ye a fo n na moolu ye ne, and ŋa a loŋ wolu te worry la pour ka testify anywhere. I ye a yitandi ko n na party ko pour i ye a fo n ye ko ŋa n faŋ dahandi, n na party i te a register la. Wo maŋ ke saayiŋ kuu faŋo ti de. A meeta wo time m be ɲiŋ new voters card fenke kaŋ. Bari miŋ keta kabiriŋ IEC maŋ soŋ first time ka wo old voters card accept. Kabiriŋ wo time le n suspect-ta ko daal, kuwolu maŋ normal. Because miŋ keta, i te voters card stop la pour ka registration-o ke a la. A ye a tara i maŋ replacement voters card doo soto, miŋ ye a loŋ ko wo le be a joosee la pour i ye party register. So a je ko wo to niŋ i ko old one-olu wolu expire, i te registration-o ke la wo la, wo to party te register noo la kotenke. Fo n taata time-o miŋ na 29 September, a je ko wo time-o bee still i ko i maŋ feŋ soto miŋ ye a loŋ ko a si party register noo. A je ko niŋ n niŋ moolu be kacaa la, n na members minnu ye a loŋ ko i be party ɲiŋ to, niŋ i be kacaa la. Doolu faŋo be jee i la kacaa maŋ jamfa, bari i la karaŋo maŋ jamfa, bari i hakkiloo ka wara. Doo ko n ye ko ɲiŋ IEC duŋ fo i nene ka ɲiŋ siifaa ke le, ka a je ko voters card kotoo be jee, i ka naa ka kutamaa dii, i ko i ye voters card kotoo cancel la. N ko a ye ko no, m maŋ a miira de, m maŋ hakkiloo tu jee de. Then wo loota rek, n taata rek ŋa a type ka a jiibee fo IEC nene wo siifaa ke le. Comme i be voters card kutoo issue kaŋ, i ko old one ɲiŋ i ye a cancel la. Ŋa a try le ŋa a type nak, m maŋ a je, maybe moo doolu si a je, bari m maŋ a je. Haa, nte maŋ a je, n taata le ŋa a search quickly. So, i naata kutamaalu fanaŋ soto le fo 12,000. Yes, naata kutamaalu soto fo 12,000. Kabiriŋ i ye kutamaalu fanaŋ soto. Itolu ye miŋ fo wo lem ko, i ye kutamaalu soto, bari kutamaalu ɲiŋ fo a ye taa i ye a approve, fo i ye a vet, fo a ye taa revising courts, wolu fanaŋ ye a check, saayiŋ wolu ye a check le, i be wolu le batu kaŋ, puru saayiŋ wolu be a dii kaŋ i la le. I ko wo time ŋa a miira region to fo region woorowula, i ye three fo four taa soto le, a dasata region saba kooma. I ko wo time fo on the 29th of September, wo bee ye a tara n na kayitoolu be laariŋ jee, hani i maŋ a maafaŋ. So, i ye a loŋ niŋ moo ko i ko ali la party te register la, i naata a je ko, i ka miŋ fo foloo, i balanta puru ka party register. Then fulanjaŋo ye miŋ ɲininkaa, i ye sartoolu bee timmandi fo a bee siita. Still, i maŋ taa noo puru ka a register. Wo kuu fula, kuu dantaŋ a ye wolu yitandi, wo lem ko i la dookuwo be taa kaŋ ɲaameŋ, a mankita baake la, a dasata le. Bari wo ye a yitandi le ko i maŋ efficient, i maŋ competent. Bari ŋa a fo ko feŋo niŋ i soolata kayitoo la, i soolata kayitoo miŋ na, i ye sartoolu miŋ ɲininkaa, niŋ i ye wolu sindi, a maŋ ɲaŋ na time taa la, delayance maŋ ɲaŋ na tara la jee puru i ɲanta miŋ dii la i la, miŋ mu i la ɲantoo ti, puru ka a dii i la. Yoo, puru ka party register, hani a dasata 1 week lem. Niŋ i ye moo wo moo ɲininkaa, i be a fo la le ko banku wo banku ye a loŋ ko a developta, banku wo banku ye a loŋ ko a ye real democracy soto, hani election dasata 1 week lem. Niŋ i be tubaaboolu le yaa, wo Chinese olu walla dulaa doolu minnu ye a loŋ ko i developta, hani election dasata 3, 4 days, 48 hours or 72 hours, i ye miŋ ɲininkaa niŋ i ye a sindi, itolu be a make sure la ko i ɲanta miŋ process la, i ye a process. Specifically, IEC, jumaa le be ɲiŋ koleyaa kuwo dii kaŋ atolu la? Well, jumaa le be deal kaŋ? Niŋ i taata IEC, moolu be jee minnu ye a loŋ ko nte faŋo ŋa a loŋ ko moo kendoolu lem. Moolu be jee minnu ye a loŋ ko ŋa a loŋ ko moo betoolu lem. And in fact, because of wolu la kuwolu, wo ye a tinna, niŋ n ka a fo faŋ IEC, a ka tara n ye kuyaa kaŋ ne, because ŋa a loŋ ko moo kendoolu be jee le. But certain moolu be jee minnu ye a loŋ ko wolu ŋa a loŋ ne ko obviously wolu, a je ko i ka n discourage le faŋ puru ka register. And wo fanaŋ fo luŋo be naa maybe luŋolu kono le. Bari niŋ i taata moo ye a advice, niŋ i taata moo ye a ɲanta i advice la. Aniŋ minnu ye a loŋ ko i be accuse kaŋ ne ko, you know, i be drag kaŋ ne ka i la party register. But i buka i too fo, I don't know why. No, you want these people to be exposed. Remember, i ye a fo i la press conference to le, i la moo doolu ye a suggest le puru ali finti, you know, ali taa strike, but i maŋ lafi wo siloo taa la. But who are these people? No, minnu ka a fo puru ŋa strike, aniŋ ŋa legal action taa, wolu mu n na party moolu le ti. Because members minnu ye interest soto party ɲiŋ to, n na haymaroo to a ye moo 20,000 sii le. Wo 20,000 i bee ye interest soto party ɲiŋ to, i ye stake soto interest party ɲiŋ to, i ye i la deemaaroo ke jee, i ye i la loo bundaalu ke jee, i taata i ye moolu waliŋ, ka a yitandi i la ko fele n fanaŋ be party le loo kaŋ. Fo i ye moo jamaalu convince noo. So wo moolu nak i naata a je komiŋ itolu la ɲantoo mu miŋ ti puru ka party londi, a je ko wo ɲantoo lafita kuntu la le. So wo le ye a tinna itolu ye miŋ suggest nuŋ wo lem ko ŋa action taa, either ŋa legal action taa, or ŋa taa demonstrate IEC la dulaa to, or ŋa taa dulaa to daamiŋ ye a loŋ ko Gambianoolu bee si a loŋ, i bee si a kalamuta ko IEC de ntolu lafita n na party register la, i ye miŋ bee ɲininkaa ŋa a bee ke le fo a siita. Bari IEC m bi naa ali la fenkoo to le, ali la fo ali be legal action taa la le, or ali te a taa la. But specifically, ali niŋ jumaa le deal ta IEC? Because m maŋ lafi moo be blame la jee. IEC biriŋ ŋa submission ke n niŋ miŋ diyaamuta, n niŋ CEO ɲiŋ diyaamuta le. Sambu Jaŋ. IEC la CEO, yes. N niŋ wo diyaamuta le, maybe siiɲaa saba ɲolu. Chairman n na last taa on the 29, ŋa try puru ka chairman ɲiŋ meet. Bari a ye moolu le delegate, a ko puru wolu ye naa wolu niŋ ŋa meet. So, n niŋ chairman faŋo maŋ meet noo. Yes. Ali niŋ ɲiŋ moo fuloolu diyaamuta. All right, specifically, jumaa le ka ɲiŋ excuse olu dii ali la? Miŋ ka a explain n ɲe ko registration o ɲiŋ, ŋa miŋ explain teŋ. CEO ɲiŋ ne ye a explain n ɲe, yes. Sambu Jaŋ le, okay. Yes, yes. Saayiŋ teŋ, ali felentiŋ, you know, still now ali maŋ register. N si a fo noo nomination o siita le fo. Yes, on the 30. Nomination o siita le. A maŋ 3 weeks faŋ, 2 weeks rek. Ali be mun ne ke la saayiŋ? Because already ko more than 12,000 people. Yes. Wolu le ye tene. Anduŋ moo doolu bi jee le probably i maŋ miŋ loŋ. Party o fele a maŋ register. They may be disappointed. What are you going to do? No, i disappoint le baake de. Bari kabiriŋ n niŋ IEC meet ta, n na last meeting o, wo lem on the 29th. Ŋa miŋ yitandi i la wo lem ko, party ɲiŋ maŋ register hani saayiŋ. Fo i si a fo noo ko janniŋ nomination day, registration ɲiŋ be complete la le. Bari wo maŋ clear answer soto jee. So because maŋ clear answer soto, a tara kabiriŋ ka taa n niŋ n na moolu discuss ta, then ŋa plan B set up. Ko wo lem ko saayiŋ, niŋ IEC maŋ n na party register by the 30th, wala niŋ nomination siita of ɲiŋ karoo, then the plan B is wo lem ko m be taa le as an independent candidate. Wo maŋ ke n na choice ti de. M maŋ lafi nuŋ puru ka wo ke. Bari a je ko rek, niŋ i ye bali i la choice foloo la, I mean, i be choice fulanjaŋo to ne try noo la. Ŋa a je ko wo mu option le ti miŋ ye a loŋ ko tuma doo baa to, niŋ i ko i be balaŋ na wo la de, ŋa a loŋ ko, I mean, a be mane la le. Bari ntolu be action miŋ taa la, ŋa a reserve le. Bari niŋ i ye a je fanaŋ ŋa a fo ɲaameŋ, komi n maŋ paree nuŋ ka legal action taa, niŋ i ye a je n maŋ lafi ka kuu jamaalu ke. Kabiriŋ n ka naa n be party form kaŋ, ntolu ye a fo ko n be party form kaŋ puru ka a je ko ɲiŋ bankoo, kayiroo niŋ tenkuŋo ye tara ɲiŋ bankoo kaŋ. Puru ka try ka Gambianolu soo ɲoo kaŋ i bee ke ŋaniya kiliŋ ti. And na wo agenda, na manifesto to, n maŋ lafi puru ka wo break. Ntolu maŋ lafi komiŋ IEC ka a too tiɲaa. Because moolu be IEC, minnu ye a loŋ ko moo kendoolu lem, dookuulaalu lem, and na jeeroo to, niŋ i be n advice la, moo tilindiŋolu lem. So, niŋ i ko IEC a munta wolu fee, a si muluŋ ko i ye moolu bee brush le. A si a tara moolu bee maŋ, doolu be jee faŋ, wolu maŋ feŋ wo feŋ ne ke noo jee. A tara itolu innocent le completely. And niŋ sawoo lem nuŋ, de nuŋ a te futa la ɲiŋ temboo to. Bari nak, ntolu maŋ paree puru moolu ye a fo ko i ye IEC blame, because ɲinaŋ critical ta baake le. And moo wo moo be ɲiŋ bankoo kaŋ, i ɲanta try la puru kayiroo aniŋ tenkuŋo i ye a promote. A je ko election be naa sii kaŋ. Niŋ moo foloo wulita rek, blame doo be jee, niŋ i ye a ke IEC la rek, then a si naa election faŋo affect noo le. Because niŋ election be naa ke la, hani moo wo moo lose ta, a si a fo noo ko IEC maŋ tiliŋ, wo i maŋ fair. Anduŋ n maŋ lafi wo ye bondi ntolu la karoo la. Wo le ye a tinna ŋa a fo IEC ye ko, i ye decisionolu miŋ taa, aniŋ i be slow kaŋ ɲaameŋ, I mean, a maŋ beteyaa ntolu to. Anduŋ Gambian jamaa le be jee miŋ ye a loŋ ko a be disenfranchise kaŋ ne. A be a tinna la, i lafita moo miŋ ye loo i ye, i lafita party miŋ ye loo i ye, a je ko party, a je ko i be balaŋ kaŋ wo la le. So, wolu la jeeroo, a maneta baake le. And kuma jamaa le be jee minnu ye a loŋ ko i ye a fo, bari n maŋ lafi puru ka Gambianolu bee hakkiloo tiɲaa. Jumaa ye a fo? Komi na party moolu. Ka miŋ yitandi komi IEC be taa kaŋ ɲaameŋ, a maŋ ke niŋ siloo la, and a kuwo miŋ ye ɲaabo. Bari n maŋ lafi Gambianolu bee ye IEC je ko i te election ke noo la miŋ ye a loŋ ko a be free la, a be fair la. I ye ntolu treat ɲaameŋ, Gambianolu n be a fo la i ye puru i si a loŋ ko n na ɲantoo le maŋ a soto noo, I mean, bari wo koolaa, n be keloo miŋ ke la nak, n fanaŋ be n na feeroolu ke la le. Niŋ ɲiŋ bota a la, nte election aniŋ ɲiŋ karte fayoo miŋ ka naa naŋ, n te kuu ke la miŋ ye a loŋ ko a be a disturb la. N te kuu ke la miŋ ye a loŋ ko IEC a si i mulunjawuyandi. Bari a dasata IEC le bulu nak janniŋ election o time, ka make sure ko i ye feŋ ke miŋ ye a loŋ ko Gambianolu si lannoo soto i la karoo la. Gambianolu si jikoo soto i la karoo la. Niŋ i ye any decision make, niŋ i ye feŋ wo feŋ ke, i si i miira ko Gambianolu be i jiibee kaŋ ne, anduŋ i be i korosi kaŋ ne, anduŋ ɲinaŋ a critical ta baake le. In fact, a maŋ ke faŋ puru party ɲiŋ na lookuwo, wala puru fo ntolu m be presidentyaa soto la, wo m be administration soto la. Bari ka a je ko i ye feŋ ke, i ye Gambianolu bee treat komi fairly, aniŋ equally, and ka a je ko moo wo moo i la ɲantoo mu miŋ ti, i ye a je ko i ye a dii i la le. In fact, nte faŋ ŋa miŋ miira nuŋ wo lem ko niŋ i taata puru registration, hani a dasata 1 week or 2 weeks, IEC ɲanta a yitandi la le ko n lafita ali maakoyi la puru ali ye register de, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, ali ɲanta wo le ke la, ali tariyaa puru ali ye a complete registration o ke. Bari Gambianolu moolu miŋ be a kooma i siyaata le, n lafita le i fanaŋ ye a je ko i la ɲantoo mu miŋ ti ŋa a dii i la le. Bari niŋ kabiriŋ April m be engage kaŋ, ŋa submission ke kabiriŋ June fo ka naa saayiŋ, a ye a tinna moo jamaalu be jee, i ka taa le ka a fo n na moolu ye ko, alitolu la ɲiŋ party i maŋ serious, i maŋ paree register la. In fact, i be i la moolu campaign kaŋ ne, puru i ye kafu i la party. Puru i ye kafu i la party ma, because political party jamaa le be a try kaŋ saayiŋ. Jumaa niŋ jumaa? Political party minnu bee be jaŋ, jamaa le be a try kaŋ. A maŋ ke bee ti de, bari jamaa le be a try kaŋ. You don't want to be specific. But n lafita naa la ɲiŋ to le. Is it a threat comme, it's like i bota ɲoomi le? Fo i silata le comme like i be ɲoomi taa la i bulu le, or muŋ ne ye a tinna ite ye a miira ko i be i naji kaŋ puru i kana register? Ŋa a miira biriŋ ŋa start nuŋ puru ka nomination documents olu taa, kuu dantaŋ le be jee rek, ŋa wo observe. Wo leŋ ko nomination ɲiŋ ŋa documents olu miŋ taa, moolu miŋ ye a loŋ ko i ye party ɲiŋ support, i ye a endorse. A la process ɲiŋ tariyaata le. Bayiri ŋa advice miŋ soto wo leŋ ko jamaalu be jee niŋ i be political party register kaŋ, sometimes a ka i taa 2 years, doolu be jee 3 years, doolu be jee 4 years, doolu be jee ka give up, doolu be jee 1 year. So kabiriŋ ntolu funtita a je ko a maŋ ke ɲoomi faŋo doroŋ ti de. Bari wo ɲoomi ka taa wo North Bank area, ŋa a je ko moo jamaa le sawarta a kuwo la. Moo jamaa le kontaanta a kuwo la. Hani n na baadiŋ jaarankoolu aniŋ sanawoolu minnu be Foɲiɲoolu to, i bee ye i la lafoo yitandi. So obviously, ŋa support miŋ soto aniŋ n na registration process ɲiŋ, a waatoo sutiyaata, ŋa a loŋ ko a ye jamaalu surprise le. Bari jamaalu le silata, ŋa a loŋ ko i ye support miŋ je ko party ɲiŋ a mulunta ko i be a soto kaŋ. Ŋa a loŋ ko wo definitely a ye jamaalu le barandi. So tuma doo baato ŋa jiki ko wo barandiroo aniŋ wo silandiroo, a ye a tinna jamaalu lafita puru ka registration ɲiŋ, either i si a delay noo fo nomination time, or i ye a delay fo niŋ election o bota a la, then registration ɲiŋ si naa complete. Do you think ka faliŋ ka ke independent, a te feŋ affect la i la support base miŋ ye a loŋ ko i ye a soto? Of course, a be a affect la le. A be a affect la ɲaameŋ wo lem ko, biriŋ n ka party ɲiŋ form, minnu ye interest soto, moo jamaa le naata ɲoo kaŋ. Niŋ i ye a je n taata puru party, wo lem ko n lafita le ŋa party soto miŋ ye a loŋ ko one, a be loo la puru presidential election. Then m be moolu soto la miŋ ye a loŋ ko i be loo la pour parliamentary election, mayoral election, ka taa chairmansolu, ka taa councillors. So because of that, moo jamaalu bee ye interest soto jee pour ka naa party kaŋ. Wolu bee ye a je ko pour ka government aniŋ bankoo, ntolu ŋa a je ko a ɲanta faliŋ ɲaamiŋ soto la, wo fo i ye structure soto wo dulaalu bee to. So wo moolu miŋ bee naata, i bee ye interest le soto, i bee ye stake le soto. So niŋ wolu ye a je ko party ɲiŋ maŋ register, and party niŋ i maŋ register as a party, then pour i ye taa ka contest mayoral election, wala député, parliament election, wala councillors, i be a je la ko wo te ke noo la fo niŋ i ko i be taa independent. So a je ko wo moolu bee i la jikoo, a je ko i ye wolu bee le tiɲaa. So a tinna wolu jamaalu be jee saayiŋ i be muru kaŋ kooma le. In fact, jamaalu be jee, n ɲanta programme jamaalu ke la kabiriŋ July le ŋa plan nuŋ. Then nuŋ naata nuŋ registration complete nuŋ July. M be party ɲiŋ launch la, then m be taa across the country, m be bankoo bee taama la, m be moolu sensitize la, m be diyaamu la moolu ye, ŋa a yitandi moolu la ko n lafita miŋ ke la. Bari because of that, a ye wolu bee delay la, a tinna m maŋ wolu bee ke noo. Ŋa a push still muɲata ko m be m batu la fo janniŋ September. Niŋ a complete September, then still October, November, n si funti moolu kaŋ. Bari obviously, hani saayiŋ a je ko wo bee keta delayance ti, so a ye moo jamaalu jiki lateyi, a ye i frustrate ndi, a ye a tinna i la lannoo, a dooyaata baake, n si a fo IEC la karoo la, moolu minnu be n na party to. A ye i jiki lateyi i la karoo la baake. Then moolu miŋ fanaŋ ye a loŋ ko i be party support kaŋ, saayiŋ i jaakalita, because niŋ moolu ka taa i ka a fo ko ali la party te register la. So doolu be jee i taata le fo i believe ta wo la. And ka bondi last month ka naa fo saayiŋ, every day n ka calls olu miŋ soto aniŋ enquiries. Labaŋo faŋ ŋa moolu danku le saayiŋ faŋ fo m maŋ a loŋ faŋ n ɲanta miŋ fo la i ye. Because every time the same excuse le ko m be IEC le batu kaŋ, m be IEC le batu kaŋ. So, a be laariŋ wo le ɲaama. IEC maŋ naa noo. Let's talk about this. Of course, ŋa understand ne, coming like there are other political parties, for example, Kitabu, a joined the independent, Essa Faal, miŋ ye a loŋ ko president ye a ɲini kaŋ. Saayiŋ ite la party maŋ register completely. Do you have any plan to join any other person? In fact, janniŋ ɲiŋ be ke la faŋ, doolu lafita le, party doolu lafita le pour n niŋ i ye join ɲoo kaŋ. First time i ka a fo le nuŋ ko, ali ye naa, ali ye laa n kaŋ. So, kabiriŋ i taata i ye a je ko daal party, i ye a je ko a ye support soto, a ye base soto, i ka miŋ fo wo leŋ ko saayiŋ, i ye naa ŋa coalition form. Party jumaa? Partiyolu be jee le. Political partiyolu be jee le. The only thing is, i buka toolu fo. I don't know why. Party o too, but no, no, not individual, but no, miŋ ye a tinna, because i ye niŋ moo ye approach ɲaameŋ, niŋ i ye approach privately with confidence. Obviously, then i fanaŋ ɲanta wo maintain la le. No, ali lafita Gambia le mara la. There is no private. No, no, private miŋ. Hani ali ye coalition o ke. No, niŋ coalition be ke la. Allah, yes. In fact, ntelu ŋa miŋ fo moolu ye wo leŋ ko, niŋ coalition be ke la, n te coalition ke la miŋ ye a loŋ ko m be a ke la kara la le. N te a ke la miŋ ye a loŋ ko m be maabo la kara la le, a ye ke ŋa funti naŋ moolu kaŋ ko haa ŋa coalition ke le. M be funti la moolu kaŋ ka a yitandi Gambianolu la ko m pareeta pour n niŋ ɲinnu le be coalition ke la. Anduŋ n niŋ i be a ke la ɲiŋ sartoo le kaŋ. Anduŋ m be a ke la miŋ kaŋ wo leŋ pour Gambia la interest aniŋ Gambianolu la ɲaatotaa. So a be laariŋ wo le ɲaama. So, saayiŋ, muru naŋ question o to. Do you have any plan pour ka join moo as far as i la party maŋ register? You're talking about being independent, and i ye a confirm le ko wo si i la support base talaa noo le. Fo you have any plan pour ka join moo doo? A si n na support base talaa noo le, but still, m be a check kaŋ ne, ŋa a loŋ ko n na jamaalu be jee, they are still intact. Jamaalu be jee, i be looriŋ jee le. A je ko minnu ye a loŋ ko, i naata le i ye a je ko niŋ i loota as a party, then wo le be more weight soto la, because i be contest la several elections, i be better representation soto la. Then wolu be interest soto. So niŋ wolu ye a je ko wo be koleyaa la, a si a tinna wo doolu minnu ye a loŋ ko i la commitment maŋ wara baake party ɲiŋ to, I mean, i taa party doolu to. But still, ŋa a jiki ko ŋa chance soto le, even as independent, pour ka win, because ŋa minnu soto, moo doolu be jee, wolu ka a yitandi n na le ko hani party ɲiŋ maŋ register, ŋa taa independent. Ntolu ɲiŋ party aniŋ agenda ɲiŋ, n believe ta wo la le. And a be jari la n ɲe ne hani independent lem pour ŋa party ɲiŋ bambu. And wo moolu siyaata baake le. So ŋa a loŋ ko wo si impact ke noo le, and n si win noo le through that. Bari as a last option, n te a fo noo la ko coalition te ke la. But niŋ coalition be ke la fanaŋ, a be a tara la ko ŋa a je ko ɲiŋ last option ɲiŋ, a te work noo la. Niŋ ŋa a loŋ ko a te work noo la fanaŋ, niŋ moo wo moo be coalition ke la, a be ke la pour Gambia la interest, aniŋ Gambian diŋolu la ɲaatotaa. So ite hani saayiŋ i be laariŋ ne, hani a tara i taata independent, ite be gagner noo la le ɲiŋ karte fayoo miŋ ka naa? A si possible noo le, yes. I si gagner noo ɲiŋ karte fayoo la miŋ ka naa, hani a tara i taata independent? No, niŋ m maŋ jiki ko n si win noo, n te n na time waste la pour independent faŋ ka contest. I be a ke la ɲaadii? No, niŋ wo nte, woto m be a jiibee la rek, comme m ye miŋ fo, last option be jee, n niŋ miŋ si laa ɲoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko n na miiroolu si muluŋ, ka a je ko fanaŋ, ŋa agendaalu miŋ fenke, minnu siyaata jee baake, minnu mu Gambianolu la ɲaatotaa ti, aniŋ Gambia la ɲaatotaa, i be wo idea la, aniŋ wo agendaalu, i be wo taa la i ye incorporate. Some of these ideas i ye i loŋ ne, i niŋ party jumaa la idea le murunta jaŋ? Partiyolu la idea, je ko niŋ i ko Gambia la problems wolu minnu be jee. Partiyolu jamaalu ŋa i je, i ye Gambia la problems wolu fo le. Bari a be solve la ɲaameŋ, i la solve ɲaa le dasata. Anduŋ ŋa miŋ yitandi wo lemu ko Gambia niita falindiroo miŋ na, a be ke la falindiroo le ti miŋ ye a loŋ ko, a be ke la falindiri radical riŋo le ti. Changes ɲiŋ, reform ɲiŋ daal, a ɲanta serious la le baake de. A maŋ ɲaŋ na ke la komiŋ domaŋ domaŋ piecemeal, ka a fenke, ka a ke very long term changes ti. A be ke la changes le ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la immediately, a be ke la saayiŋ ne ti, a be impact soto la saayiŋ ne. Anduŋ n lafita falindiroo ke la bundaalu miŋ bee la, n be haaɲi la le puru ka wolu bee maa saayiŋ. So, niŋ a tara nak wo bundaalu nak i lafita long term plans maŋ ɲaŋ na tara jee, a be ke la short term falindiroo le, short term. Long term falindiroo be jee le de. N ɲanta taa la daameŋ in the long term. But within the short term, certain changes be jee, niŋ i maŋ wolu ke rek, then i la long term plans wolu faŋo be fail la. Haa. So, do you have any party miŋ ye a loŋ ko a ye wo soto le, like you? In fact, fo i ye wo je le. Party jamaa i la manifesto, party siyaata le. Yeah. Aniŋ ŋa i la manifesto je. Doolu be jee miŋ i la manifesto je, bari party jamaa be jee. Niŋ jumaa le taa mulunta. Ŋa minnu la party je. In fact, n si a fo ko the five major parties, ŋa a loŋ ko i si a fo ko UDP, aniŋ NPP, aniŋ DOI, i la agenda jamaalu be jee, aniŋ GDC, i la doolu be jee n niŋ i mulunta le. Bari jamaalu be jee n niŋ i fatata le baake faŋo. Because n lafita a ye radical ɲaameŋ, a je ko i la changes a maŋ radical baake wo ɲaa. N lafita puru a ye serious ɲaameŋ, n maŋ wo seriousness je. Ŋa urgency miŋ je ko bankoo niita urgency miŋ na, puru ka a je ko Gambia diŋolu taa ye ke i la bankoo ti, i ye mara i la mansakundaa la, aniŋ i la economy, aniŋ i la security, n maŋ wo urgency je jee baake. A je ko jamaalu be jee, yes, i ye plans wolu soto, i lafita minnu ke la, bari a maŋ detail baake. Aniŋ fanaŋ ka a fo ko ka mansakundaa doo bondi jee, doo ye sii nooto. Bari falindiroo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la a kummaayaata, ŋa a je ko a ɲanta Gambia la short term problems solve la. Ŋa a je ko jamaalu be jee i maŋ wo highlight. I maŋ a fo baake. Anduŋ but among the parties that you mention, yes. Ɲinnu kono, niŋ a tara i taata fo i la last option o to. Remember, i ko i la last option o be ke la ka kafu party kiliŋ kaŋ. Wo le be ke la i la last option o ti. I be kafu la jumaa le kaŋ? Ŋa miŋ fo, ntolu ŋa ideal miŋ soto, aniŋ ŋa manifesto miŋ soto, fo i ye paree puru ka wolu adopt ka make sure ko a ye Gambia la interest aniŋ Gambia la ɲaatotaa. A be a tara itolu le fanaŋ be paree la puru ka wolu accept. I ye a loŋ i te a impose la on anybody. Bari partiyolu bee ye i la agenda soto, i ye i la plans wolu soto, i ye i la moolu soto, i ye i la feeroo soto. Oppose kaŋ ne. Will you ever join him? President ɲiŋ be a oppose kaŋ ne because a be taa kaŋ ɲaameŋ, ŋa a yitandi. Niŋ a tara nuŋ president be taa kaŋ ɲaameŋ, a ye n ɲaafaa, waraŋ a ye n ɲaaboo, believe me, then hani party registration o faŋ nte n faŋ batandi la a la. Then hani ka taa independent faŋ teŋ, in fact, miŋ be easy la nuŋ baake rek, wo le ka taa president yaa rek, n ka a ko haa fele n naata le. Bari ite mu n na brother le ti, n be laa la i la party kaŋ. Bari miŋ keta a la administration be taa kaŋ ɲaameŋ, wo te Gambia bondi la. So, wo le ye a tinna n ko party wo party niŋ a be kuu ke la, fo a ye paree puru ka radical changes ke. Wo radical falindiroo nak fo i maarii ye a yitandi, anduŋ a te ke la komi ŋa bundaa soroŋ konoto rek, n dammaalu ŋa kacaa ŋa funti ɲoo kaŋ. Kuma koyoo, aniŋ kuu koyoo miŋ ye a loŋ ko a be koyi la Gambianoolu la, wo le be a tinna la niŋ party ye. Is it true that a ye i offer le ko i ye i la ambition o fayi as a presidential aspirant? I lafita feŋ wo feŋ na a dii i la. Is that true? Jumaa le ye wo fo i ye? No, no, no. I'm a journalist, I can know anything. So journalist olu, itolu ka moolu ɲininkaa noo, i ye lafi information la. No, I can know anything. So, do you think, n si a fo i ye komi n na brother lem. N na brother lem, ŋa a respect le as n na brother. And ate lem Gambia la president ti, ŋa a respect le as Gambia la president. Bari Gambia le warata n kotoomaa ti, President Adama Barrow. Gambia le warata nte ti. Anduŋ political party wo political party be jaŋ, Gambia le warata itolu muumee bee ti. Haa. Yeah, bari i maŋ question o jaabi still. No, no, fo, no, wo, fo i ye n offer, ŋa a fo i ye ko political party doolu ye offer miŋ ke. O ye a try le puru n niŋ i ye coalition make. I am very specific. So, wo offer niŋ wo coalition o. I am very specific. Wo offer niŋ wo coalition o. Obviously, ŋa a miira it's not rocket science, ŋa a fo n kotoomaa lem. Anduŋ a be lafi la le puru ŋa dookuwo ke. Fo a ye wo fo i ye ne. Puru fo a lafita puru ŋa dookuwo ke. Puru i niŋ a ye dookuwo ke, i ye i la political ambition i ye a fayi, puru i niŋ a ye dookuwo ke. I lafita feŋ wo feŋ na a dii i la. A ye wo fo i ye ne. No, ŋa a miira n lafita feŋ wo feŋ na a te wo dii noo la ne. Okay, no problem. Just answer the question. Maybe there will be. What can you say about that? N kotoomaa lem, n na brother lem. I understand. We already get that. Okay, puru ka a je ko fo a ye a try le. Yes, obviously, wo is of course, a try, ye a try le, a la moolu ye a try le puru ŋa kacaa. Ye a try le puru ŋa kacaa. I mean, kacaa feŋ maŋ tara wo to, ntolu, n na door is open, puru moo wo moo niŋ moo wo moo lafita rek i ye naa puru ŋa kacaa. Ka a yitandi n na ko ite maarii la jeeroo, wo ye a try puru ka n convince. Ate, i la moolu ye a try le, and a maŋ daŋ i la moolu doroŋ to. Yes, wo keta le. Bari i niŋ a ye muŋ ne kacaa? No, komiŋ niŋ moo wo moo naata rek, i la kacaa ka ke miŋ ti wo lem, itolu la jeeroo mu miŋ ti. Was it kacaa puru coalition or kacaa puru ka loo presidentyaa la, i ye a tu i ye join a kaŋ? Kacaa jumaa le? I ye a loŋ starting, political party jamaalu be jee, including itelu ye miŋ try nuŋ wo lem ko, doolu be jee i ka naa le directly, doolu be jee i ka naa indirectly, puru ŋa a fo i ye. Doolu be jee directly meaning, i faŋolu si moolu kii, minnu ye a loŋ ko i be santoo le. Doolu be jee moolu le ka naa, i faŋ ka a loŋ, bari niŋ i ye i la sense moyi, i ka a loŋ ne ko ɲiŋ maŋ wulaa fayi i ye. So i si naa i ye a yitandi i la ko, ɲiŋ be laariŋ teŋ ne de, ŋa a try, ŋa dookuwo ke, niŋ n laata ɲoo kaŋ, I mean, a be beteyaa la bankoo to le. Bari nak so ite maarii fanaŋ faŋo, i be fo i ye niŋ Ala teemoo jiibee rek. I mean, fo i ye bankoo la interest tambindi, I mean, individual interest la. Fo i ye a jiibee fo, I mean, i be taa kaŋ ɲaameŋ, wo ite lafita bankoo ye taa ɲaameŋ, a be taa la wo le ɲaama. So, ntolu, moo wo moo naata rek n ka i entertain le. N niŋ i si kacaa, I mean, i si i la miiroo fo, then n si a fo i ko i taa i ye miira. Still, m be respect soto la i maarii la karoo la, but that doesn't mean ko, I mean, m be i bula la i nooma le, because miŋ ye a tinna ŋa political party try puru ka a form, m maŋ a form rek, just puru ka bula moo nooma wo ɲaama rek. Biriŋ m be a form kaŋ, ŋa Gambia le je, ŋa Gambia la interest le je, ŋa try le puru ka jiibee miŋ ye a loŋ ko ntolu niŋ Ala teema, ŋa a je ko wo le be Gambia bondi la. Ŋa wo le propose, ŋa wo le plan puru ka a ke ko a ye sii. In fact, niŋ miŋ naata faŋ puru kacaa jamaalu be jee, n ka miŋ yitandi i la wo lem ko daal, kacaa te jamfa noo la, because miŋ mu problem ti, m be n na party le try kaŋ puru ka a register. Wala niŋ ŋa n na party baŋ register la, I mean, niŋ Gambianolu ye kacaa, then wo to moo wo moo lafita kacaa wo kacaa la, then n si naa jiibee m be wo ke la ɲaameŋ. A ye i nooma ɲaameŋ, i maŋ soŋ. Do you think this contributed, miŋ ye a tinna i la party o maŋ register hani saayiŋ? Wo nak n te wo answer noo la because miŋ ye a tinna a maŋ register, ŋa a loŋ ko IEC le be wo explain noo la. Miŋ ye a tinna up to date i be n delay kaŋ. Certain people, a maŋ ke IEC faŋo bee ti de. Bari moo doolu be jee wolu le be a loŋ na miŋ ye a tinna a maŋ ke. Bari moolu bee niŋ i la miiroo lem. Kabiriŋ ɲiŋ keta moolu ye a miira, moolu ye buloo coodi moolu la le, a maŋ ke kiliŋ ti. All right. So bari because of that, n maŋ lafi puru ka moo tooɲi ka a fo ko ɲiŋ ne be ɲiŋ kuwo kooma. Bari ŋa a loŋ ko moo wo moo be a kooma rek, i la conscience lem rek, i faŋo ye sii rek, i ye miira rek fo wo correct le baŋ, fo Gambia soolata wo la le. Fo presidentyaa faŋo jarita wo la le. Because ŋa a loŋ ko nte presidentyaa kuu jamaalu be jee a maŋ jari n ɲe. A maŋ jari n ɲe hani Gambian kiliŋ niyo ye bondi. In fact, a maŋ jari n ɲe faŋ hani Gambian kiliŋ ka a neŋ walla ka a kijoo farandi. Moo jumaa puru ka a fo ko ka a maarii stop puru a ye a la party register. All right. Final question, janniŋ m be line-olu yele la on 2035488. Mustapha Kirel, former IEC la chairman o lem. A be recommendation o ke kaŋ ne ko this current chairman, a ɲanta i foɲo la le. Muŋ ne mu ite la miiraroo ti jee as a political party leader? Yes, ŋa a miira n fanaŋ selita a la wo kibaaroo kaŋ ne. A ye miŋ fo ko wo ɲanta i foɲo la le. Ŋa a miira wo decision ɲiŋ, wo dasata current chairman le faŋo bulu, aniŋ minnu ye a appoint. Ka a jiibee baŋ fo i ye a taa dookuwo miŋ na, fo a be a ke noo la a ɲaama le. Fo a te a ke noo la a ɲaama. Wo dasata wolu le bulu, chairman ɲiŋ faŋo aniŋ minnu ye a appoint. Puru personally niŋ a tara nte lem, i ye a fo a siyo be sanjoo miŋ to, sanji 87, moolu be jee minnu ye a loŋ ko i siyo be sanji 87, i ye kuu jamaalu noo, I mean, i ka decisionolu make noo, and i la senses bee be taama kaŋ correctly. Bari komiŋ niŋ nte lem, niŋ nte siyo ye sanji 80 faŋo sii, hani presidentyaa n maŋ lafi a la. Hani chairmanyaa n maŋ lafi a la. N be lafi la miŋ na wo le ŋa retire, n ka moolu advice. Bari dookuu jamaa be jee n te a taa la. So, bari wo nak wo dasata chairman faŋo le bulu. Chairman faŋo le bulu. Appoint, haa. All right, thank you very much. Straight away, m be line-olu yele la moolu ye miŋ ye a loŋ ko wolu be jiibeeroo la Gambia niŋ Gambia bantee la. Line-o, WhatsApp aniŋ direct calls-olu, ali si n soto noo miŋ na, wo lem 2035488, 2035488. N jikita le ko technicianolu be number ɲiŋ ke la screen-o bala le. But number ɲiŋ mu 2035488, 2035488. M be moolu be hakkee daani la, minnu ka kumandiroo ke, i buka duŋ noo, because line-o le ka kandi, bari then, of course, number kiliŋ na WhatsApp niŋ direct calls-olu n ka i bee taa wo le to. But then, ali si kumandiroo ke wo number la, 2035488, both direct aniŋ WhatsApp calls olu, m be i bee taa la. 2035488, 2035488, 2035488. Africell le ɲiŋ programoo faasaa ka a sembentuyandi, itolu le ye i buloo duŋ ɲiŋ programoo koto. Number 7 niŋ number 2, moo wo moo lafita doroŋ, i si a saŋ noo Gambia bankoo kaŋ jaŋ, dulaa miŋ ye a loŋ ko, i si a soto noo free faŋ. Africell dammaa le ka wo ke. So, ŋa n na first caller taa line to, i be live la on Kerfatu. Hello, n na brother. I niŋ baara. I niŋ baara, nte le Lamin Diba, Sweden. Lamin, okay, i be live. N ko ɲiŋ, n na president le be a kooma, you know, ɲiŋ Basiru teŋ. Okay. President le be a kooma, wo le ye a tinna a si noo jamfa, you know, bankoo ye a loŋ ko bankoo diŋ, diŋ, diŋ. President jele la, moo jele la nafuloo la bankoo kaŋ, president yaa la. Bankoo diŋ, moo jele la nafuloo la president yaa la, bankoo diŋ, aniŋ tubaaboo duu jaŋ, aniŋ Sudan warata Gambia. Boy, you know, ɲiŋ bee mu jamfa kuwo le ti, boy. Jamfa le be jee rek, fo jamfa bee tiɲaa. A maŋ fit, a ka diyaamu ɲaameŋ, no, no, ɲinnu bee naa kono ɲinoo la, kono ɲinoo rek. I bee naa kono ɲinoo la maalu la. All right. Thank you very much. A baraka baake i la kumandiroo la. Thank you. A be jaabi la le ɲaato domandiŋ. I be accuse kaŋ ne ko i naata kodi ɲinoo la instead of dookuwo. 2035488, 2035488, 2035488. Janniŋ caller doo bi naa. A ko i naata, ali naata kodi ɲinoo la. A ko bankundiŋo, political party siyaata baake le. More than 20 something political parties. Yes. A tooɲaa lem, Gambia dooyaata le, aniŋ political party le be jaŋ, i si a fo ko i siyaata le. Bari miŋ keta, fo bayiri Gambianoolu moo wo moo be Gambia, i ye right soto niŋ i ye a je ko bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ, a maŋ i ɲaa faa, i ye political party set up. Wo mu moo bee la right le ti. So, i ye a loŋ moo te balaŋ noo la moo la wo la. Ate miŋ ka wo fo, nte ŋa wo kuwolu moyi le juuna de. Wo maŋ ke first time ti. Because ŋa president loŋ ne. Bari ŋa i challenge miŋ na faŋ, in fact, m be lafi la ate, a ye a try niŋ a si call ke naŋ kotenke. Niŋ a si call ke naŋ kotenke, because nte kabiriŋ starting, moolu be jee minnu ye a loŋ ko i ka diyaamu comme ate ka diyaamu ɲaameŋ. Kabiriŋ ŋa start ka political party ɲiŋ form, i ye miŋ fo wo lem ko political party ɲiŋ, nte because ŋa President Barrow loŋ ne, ko wo le be n kooma, wo le be n faasaa kaŋ. In fact, i ka a funding na le. I start ka wo rumo speculate, ka wo kuwolu fo. In fact, miŋ faŋo ye a tinna nte faŋo moo determine pour ka political party register wo lem pour ka wo moolu ke proof wrong. Bari n taata radio station o to, n taata television o to, ŋa i kumandi kabiriŋ sunkaroo kono. N ko i ye ko nte de musilimoo le mu n ti, anduŋ n laata Ala la. Ŋa n kali Ala la. N ko i ye wallahi, billahi, tallahi, kabiriŋ n ka political party form, President Barrow nene maŋ a kalamuta. A la moo nene maŋ a kalamuta. A nene maŋ involve a discussion o to. Moolu ye a moyi ɲaameŋ, a fanaŋ ye a moyi banta wo le ɲaama. Bari n ko i ye ko ŋa itolu daani, ate miŋ ka a fo, ate kali bari ŋa a jiki ko musilimoolu mu a ti. A niŋ Ala teema. A ye a fo rek a niŋ Ala teema rek ko nte naata, because i ka miŋ fo nuŋ wo lem ko n naata karti tiɲaa la, President Barrow le be n sponsor kaŋ walla pour jamfaa lem. Bari ŋa a loŋ ko nte mu Gambianoo le ti, anduŋ n mu musilimoo le ti. Niŋ ate laata Ala la rek, a be believe la miŋ na, a ye believe wo la rek. Bari nte ŋa a loŋ, ŋa miŋ loŋ, ŋa wo loŋ ne rek. So, wolu kaŋ, wolu maŋ feŋ ke faŋ. All right, no problem. Thank you very much. Hello. Hello. Yeah, okay. Nte lafita Mr. Manneh ɲininkaa n ye. Okay, a be i moyi kaŋ. Yeah, a ɲininkaa n ye, NPP, they have no agenda and have no manifesto. So, how can he compare his party and NPP? Okay. Okay, that's my question. Okay, a be i moyi kaŋ, a be i jaabi la. Thank you. Okay, thank you. Thank you, yeah. Okay. Very good. I ye a moyi le. Haa. Ŋa a moyi le a ye miŋ fo. In fact, wo beteyaata, a clearta. N lafita niŋ i ye chance soto n na manifesto je. Because n na manifesto ɲiŋ ntolu ŋa a publish le nuŋ with Standard Newspaper. 25 points le be jee. And ŋa a fo a maŋ ke kiliŋ ti, a maŋ ke fula ti, a maŋ ke saba ti. Ko le ko n na manifesto ɲiŋ, aniŋ political party kiliŋ te jee miŋ ye a loŋ ko a niŋ i la manifesto mulunta. Right. Niŋ i ye wo bondi jee, a maŋ ke komiŋ NPP, aniŋ UDP, or aniŋ DOI, n ko le ko i la manifestolu i kaaɲanta le. Bari i ko i mulunta le. Bari a ka miŋ fo, a ko NPP maŋ agenda soto. No, haa, komiŋ n niŋ minnu la kuwolu mulunta. Because i si a fo ko n na manifesto to, a maŋ ke n niŋ i mulunta le 100%. Ko political party doolu be jee, miŋ ye a loŋ ko problemsolu miŋ ntolu ŋa i je i ɲanta address la, I fanaŋ ye a fo ko i lafita the same problems le address la. Bari na address ɲaalu i maŋ ke kiliŋ ti. NPP ye miŋ fo. Yes, ŋa understand, because itolu ye miŋ fo n ɲe, wo lem ko UDP ŋa i la five points manifesto moyi le saayiŋ. I la five point manifesto. But fo i ye NPP taa je le? Mais, no, niŋ i la discussion o to, biriŋ i la moolu miŋ diyaamuta n ɲe, ka a yitandi n na le ko haa, ali la manifesto to, ali ko ali be ɲiŋ ne kaŋ, ntolu fanaŋ be wo le ke kaŋ. Bari sila dookuwo, i ko i be sila dookuwo le ke la. Agriculture, i ko i be sembentuyandi la komiŋ i be sembentuyandi la ɲaameŋ. I mean, niŋ i taata in terms of healthcare, itolu fanaŋ ye a fo komiŋ ntolu ko m be miŋ ke la, wo le mu problem ti, i ko i be wo le bee ke la. So obviously, m believe ta ko itolu wo le mu itolu fanaŋ na jeeroo ti. Bari n ka miŋ fo wo le mu na detail niŋ itolu taa, a fatata le. Ntolu lafita miŋ ke la, UDP ye a fo ko i ye manifesto soto. I la manifesto kabiriŋ i ye a launch, ŋa a je le, ŋa a read. Anduŋ ŋa a loŋ ko n niŋ i ye similarities jamaa le soto. Bari fanaŋ nak, a maŋ detail komiŋ ntolu taa. I mean, doo i ye a soto le, bari i taalu maŋ ke kiliŋ ti. Wo maŋ a mean ko komiŋ UDP niŋ ɲiŋ mulunta de. Ŋa miŋ mean wo lem ko itolu ko i ye i la idea soto. I la wo idea, i la manifesto ɲiŋ miŋ ɲanta tara jee, wo niŋ ntolu taalu, doolu be jee i mulunta le. Bari jamaa le be jee miŋ ye a loŋ ko i maŋ muluŋ. All right. Okay. I don't know. Caller fula le laata ɲoo kaŋ. Hello? Yes, i be live le on Kerr Fatou. Okay, n be i moyi kaŋ. Okay, thank you. N be Kambura. Okay, a be i moyi kaŋ. I don't know why the callers la topic ɲiŋ be base kaŋ NPP kaŋ. But Kaburama has his own political party. Okay. Miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ, he's a Gambian, I respect, puru ka mansayaa ɲini ɲiŋ bankoo kaŋ. Okay. So, komeŋ NPP ye right soto ɲaameŋ ka tara mansayaa ɲini kaŋ with any other political party. So, niŋ a tara, for instance, a lafita ka join NPP kaŋ full alliance yaa, nte maŋ a miira wo ɲanta ke la kasi. Okay. So, him, ŋa a je ko six political parties or five, miŋ ye a loŋ ko be laariŋ NPP kaŋ. Some of those political parties, well, they were here more than 20 years or 25 years and so. So, Gambia, n ɲanta meŋ ke la, ɲiŋ bankoo, moo maŋ tara bankoo ɲini kaŋ fo saama, niŋ a be mansayaa soto, a be kalla, let's say, foreigners le bondi la naŋ dulaa be ke naati bankoo kaŋ ka dookuwo ke. Aniŋ Gambianolu mennu ye a loŋ ko i kasoo fayaa, wolu le be dookuwo ke la. So Gambia politikoo ka taa ɲaameŋ, we need to be very, very careful. Saayiŋ niŋ i ye a jiibee election o dasata maybe 50 days or more puru ka taa election o. Saayiŋ political party ɲanta i la policy, aniŋ the electorate niŋ i ɲanta wolu le discuss la. Bari puru ka ɲoo call, ka a fo m be ɲoo tooɲee la, wamma m be kuma jawolu fo la ɲoo ye. Common sense ni, niŋ moo ye wo ke rek, i ye a ke meŋ na, wo niŋ a la wuluulaa le. Bii Gambia position o meŋ. Moo morondiŋ, a baadiŋo, niŋ ite be NPP la, a si ke noo baadiŋo be i bulu meŋ be UDP. Wamma niŋ ite be UDP la, a si ke baadiŋo be i bulu meŋ be NPP. Kaburama meŋ be jee teŋ bii. A si ke noo a baadiŋo doolu be NPP la, a baadiŋo doolu be UDP. So when you come and attack him, i ye a fo i be kuwo doo ke la a la. I be a je la, a la wo baadiŋo meŋ ye a loŋ ite niŋ a be political party, a si ke wo bondi la le. Anduŋ niŋ i ye wo bondi, kana a je ko i ye moo kiliŋ ne bondi de. I ye kartoo meŋ luusindi, i la patio luusindi kartoo meŋ na, it's more than one. Because a si ke wo niŋ a la dimbaa le mu. Anduŋ politikoo, Gambia politikoo i ye a je le, it's very, very funny. Moolu ka ɲoo samba le. Thank you, Fafa. Family tiyolu, i ka ɲoo samba le. Okay. Dimoo itolu be jaŋ doroŋ, i la dimbaalu bee ka tara wo to. So, dimoo i ye wo samba doroŋ, a loŋ ko i ka naa dimbaalu le samba. A baraka baake, Fafa. A tara any political party to bii, a loŋ ko moolu le be a bulu aniŋ mennu bi taa. Moo te moo samba noo la any other political party, niŋ a maŋ ke Kaburama dammaa. Thank you very much. So, niŋ a naata any political party to, a loŋ ko wo political party a ye advantage le soto, meŋ ye a loŋ ko because i la number ɲiŋ a be wo le kafu la domandi. All right, thank you very much, Fafa. A baraka baake, Fafa, i la kumandiroo la. Hello. They got nothing to offer. Hello? Hello? Yes, i be live le on Kerr Fatou. Okay. Na brother. A be ɲaadi? A be jaŋ, yes. M be i la programme lamoyi kaŋ, a be diyaariŋ baake le, no? Okay, thank you. Yeah. Bari n ka miŋ tandi, wo loŋ, ɲinnu minnu ka a fo i lafita ka join NPP kaŋ, fo itolu maŋ a loŋ muŋ ne be keeriŋ bankoo kamma. Well, malla a ye a fo le a lafita join na NPP. Or did you say that? Okay, a be wo seneyandi la le. Yes. So, malla a ye a fo ko a lafita join na NPP. So, a ye miŋ fo, a be a seneyandi la ɲaato domandiŋ. Hello, i be live. Hello? Yes, hello. I la device o talaa, niŋ wo nte, n te i moyi noo la. Ok. M be doo le taa la line to, because niŋ moo-wo-moo ye call ke, i ka i la device o, i be i lamoyi kaŋ miŋ na fo i ye wo talaa. Hello, i be live le, yes, hello. Hello. Yes, i be live le on Kerr Fatou, yes. Programme be diyaariŋ baake. Thank you. M be Honorable Ibrahima Sabara Manneh, m be a kontoŋ kaŋ. A be i moyi kaŋ. A la kumoo, a ka kumoo doolu fo jee. Nte be a sembentuyaa noo la wo la le. Ok. Ka a fo meŋ fo, komi patiyo be kaloo, ka a fo a ye a la moolu ye ko patiyo ɲiŋ i te a register la. Nte faŋo wo kumoo ɲiŋ seedeyaa le. Ok. Nte faŋo keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko moolu loota ɲoo ka a fo n ɲe ko ali patiyo ɲiŋ i te a register la, i te a register la. Ok. I kana i faŋo batandi. I ye a fo ite faŋo ye le? I ye a fo ite ye ne? I ye a fo nte ye ne. Party jumaa le ye a fo i ye? Miŋ ka a fo n ɲe, nte bota party doo to, miŋ keta UDP ti, n naata kala Ibrahima Sabara Manneh kaŋ. Bari n bota party miŋ to, miŋ keta UDP ti, moolu ka a fo n ɲe le ko, i kana i faŋo batandi, party miŋ to, muru jee, Ibrahima Manneh la party ɲiŋ, i te a register la. So i be a use kaŋ as a political point. Yes, aniŋ wo keta nte bulu niŋ kuyaa baa ti. Ok. Miŋ ye a tinna bankoo dindiŋo wulita, miŋ ye a loŋ ko a ka bankoo ɲini ka a bondi koleyaa kono. Moo-wo-moo ɲantoo le mu, ŋa a je ko a be looriŋ miŋ kaŋ, sila kendoo le mu, i ɲantoo le mu ti ko pour i ye a sembentuyaa. Ok. Bari ŋa kumoo party doo fanaŋ loŋ, meŋ ka ko UDP nkoolu, ka nte against ka a fo n ɲe ko bota party miŋ to, moo naŋ jee, ali party a te register, a keta n bulu niŋ kuyaa baa ti. M be a fo la Ibrahima Manneh ko, a be looriŋ daamiŋ to, ntelu bankoo doo miŋ be a ŋa a je ko a be sila kendoo kaŋ, aniŋ bii m be a kooma, bii m be a kooma saama. Aniŋ bankoo, aniŋ IEC maŋ a register, a loota independent candidate, m be a kooma, bii m be a kooma, bii m be a kooma saama. A baraka baake. Wo meŋ ka jiijaandi muumee ke. Ok, ok. No problem. Ok, a baraka baake i la kumandiroo la. Hello. Hello. Hello? I la device o talaa, i be ntolu le lamoyi la. I ka i lamoyi miŋ na, niŋ i ye wo lamoyi, n te i moyi la. Hello? All right, n jikita n te wo taa noo la, unfortunately. I think, yes. Waato kama. Haa, i ye doo ɲininkaaroo ke faŋ, a ka a fo ko partiyolu, a maŋ understand miŋ ye a tinna partiyolu ka laa NPP kaŋ. Tuma doo baa to ŋa a jiki wo, maybe ɲiŋ ne first time ti, pour a ye n na programmes olu moyi. Yeah. Because ŋa a loŋ ko nte ka NPP government miŋ be jee, nte ka against o miŋ faŋ ke la, in fact, direct against. Ka a yitandi ko bankoo ɲiŋ a failta le. Government failta le, anduŋ i failta area miŋ bee to. Moo jamaa le wo ke jee, i naata join APRC, ŋa APRC je jaŋ. Haa, no, bari niŋ keta moolu maŋ ke kiliŋ ti. Ok. Moolu maŋ ke kiliŋ ti, saayiŋ. Nte niŋ a tara lafita pour NPP loŋ, Gambianoo le mu n ti. M be wuli la le from the starting. Ŋa taa laa NPP kaŋ. M be miŋ ɲini la jee, ŋa a ɲini jee. Niŋ m be place le ɲini kaŋ jee, ŋa a ɲini jee. Hani ɲoo saba faŋo te tara jee, hani diyaamu te tara la jee. Bari nte pour ka i miira, ka a fo miŋ, koolaa miŋ ka a fo ko haa, moolu le tambindi, wo ɲiŋ doolu be jee, moolu le be kooma. Wo mu jamfaalaa le ti, ate maŋ, miŋ keta, ate maŋ nte loŋ hani domandiŋ. Wo mu a la miiraloo le ti. Bari nte ŋa a miira Gambia politics faŋ a ɲanta tambi la wo la le saayiŋ, comme personality politics. Instead of ŋa issues olu discuss, minnu ye a loŋ ko wo le important, a be bankoo samba la ɲaato. Moo doolu be jee, itelu la politics be miŋ ti rek wo le individual. Moo kiliŋo be teŋ ne. Bari nte ŋa a loŋ ko nte maŋ ke jamfaa moo ti. Ŋa ɲiŋ bankoo kanu le. Anduŋ feŋ te a tinna la ŋa ɲiŋ bankoo jamfaa pour position. Wo position te keeriŋ. Ok. Hello, i be live. Hello, i be live on Kerr Fatou, yes. Alaikum salam. Hello, m ka i moyi. Yeah, ntolu ka i moyi le, i be live le. Hello? N ka i moyi le, i be live le on Kerr Fatou. All right. Hello? M be i moyi kaŋ ne, i be live le. All right. Wo maŋ tara moolu moyi kaŋ, fo ŋa doo taa line o to, a try kumandiroo ke. Hello, assalamu alaikum. Alaikum salam. N na brother, a la programme o diyaata baake faŋ, a interesting ta le. A baraka, thank you. But n lafita ka miŋ fo n na uncle ye, Uncle Ibrahima Tabora. Wo lom, like, it's not bad to form a political party. But ŋa a miira right now is the wrong time for all of them to stand on their own. Okay. Definitely. Nte fee, I think that they should choose a very, very ideal party, like parties like UDP, PDOIS. I te a fo la i maŋ i faŋ je wolu kono. Wolu fanaŋ ye good agenda soto, comme ate fanaŋ ye agenda soto ɲaameŋ. But if they all stand alone, it's like they're helping Barrow to still maintain as a president. So definitely, ɲanta ka Gambianolu, ka balafaa Gambianolu ye, ka ntolu understand n na pain, aniŋ n bota miŋ kono. I ye join together, i ye Gambia je. Aniŋ i la dimbaayaa la saama. I ye a understand, i ye join to other parties. I te a fo la wolu fanaŋ na agenda maŋ beteyaa. Ate fanaŋ na agenda is good. But n kana n na interest jiibee, ŋa saatee la interest jiibee. Definitely, ŋa gayolu appreciate le, bari i ye ntolu fanaŋ na interest jiibee. You know, nte fee, it doesn't make sense. Moo wo moo ye naa loo, more than 30 political parties almost. I be moolu confuse la, i be doolu la vote ɲiŋ tiɲaa kaŋ ne. For no reason. And i te sii la. I te sii la, i be naa i la credibility faŋo le lose la. All right. I ye a loŋ integrity a matata baake le, definitely. Yeah. Then maybe next, after 5 years, they can have their own opportunities to stand there on their own. But at this moment, it's not the right time, definitely. Yeah. Thank you very much. Nte lafita ka wo le fo, ali ye hakoo boyindi n ɲe. Yeah, thank you very much. Thank you very much, Nasta. Abaraka baake i la kumandiroo la. I be live le on Kerfatu. Hello. All right. I didn't pick that call. Hello. All right. Hello. Hello? Yes, i be live le on Kerfatu. Hello. Oh, okay. Yeah, m be ali la programoo ɲiŋ je la ne, bari ŋa domandiŋ ne moyi jee anyway. Okay. Comme nte la advice be ke la miŋ ti, Mano Njie, I believe him, I trust him, anduŋ n laata a la, bari ŋa a miira right now, Gambia la situation be ɲaamiŋ na, niŋ political party miŋ ye a loŋ ko ite se feŋ ke noo, hani i maŋ i bee ke ɲoo kaŋ. Bari ka idealu niŋ i la londoolu taamandi Barrow be win noo la ɲaamiŋ na. Bari I support any, moo wo moo ɲanta loo la i faŋ ye le. You know, bari situation ɲiŋ, i ye a loŋ kuu wo kuu i ka waatoo le juubee. Okay. Niŋ waatoo ɲiŋ bi jee puru ka a ke, you know, bari kuu wo kuu waatoo le mu. Saayiŋ a be daamiŋ to teŋ niŋ i farasinta doroŋ, Barrow be tambi la le. Bari niŋ moo kiliŋ sacrifice ta, comme Solo Sandeng ye miŋ ke moo la, sacrifice ta bee, mbii be wo freedom ko, fo political party te wuli noo la miŋ be wo ke la. Ka diyaamu, niŋ a maŋ taa noo, m bee be a loŋ na ko, haa, ɲiŋ de, a diyaamuta le de, bari a maŋ work noo. Moolu te campaign wo la, wo be a loŋ na ko wo le ye bankoo soto, bari niŋ moo naata doroŋ, I have the country in hand, I have the country in hand, I have the country in hand. You know, bari nobody sacrifice. Just in the hand, why moo buka sacrifice? Wo ɲiŋ maŋ tara jee buuteeri ti jee, sorondiri ti jee, faari ti jee, feŋ wo feŋ te. Bari niŋ i ye a try, i ye a juubee, minnu ye a loŋ ko, niŋ ŋa ɲiŋ ke teŋ, niŋ teŋ, niŋ teŋ, niŋ ŋa ɲiŋ planoo landi, ɲiŋ be feŋ ke la le. Wo Gambianolu bataata le, hani ntelu minnu be America jaŋ, i ka kodoo kii le fo keeɲaa ye bo i kono. Kunuŋ, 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 kodoo maa be a fo la sukuru bootoo 1715. Niŋ a tara ite sukuru bootoo mu kari kiliŋ ne ti. Ite dammaa ne bi jaŋ, moo jelu jelu, karambuŋolu be laariŋ, kuwolu be keriŋ. M bee le ka bataa, a maŋ ke komi n diŋolu bi jaŋ ne, n diŋolu bi jaŋ, n diŋolu bee wuluuta jaŋ ne, i si a fo ko, m batu ŋa n faŋ bondi Gambia kuwo to, because of n diŋolu mu Americanolu ti, they have all the opportunities. Bari hani, m baadiŋolu le bi jee, m barindiŋolu le bi jee, moo doolu le bi jee. N ko ayi, kuwo bi taa kaŋ doroŋ waati wo waati. Ŋa a loŋ ne ko dulaa bee, right now, duniyaa dulaa bee be koleyaariŋ, hani America jaŋ. Bari jaŋ they support. Okay. Bari hani ɲiŋ COVID vaccine, i ye taa i ye a ke vaccine o to. They give you $100. $100, you can do many things there. Food stamp, i be a dii la moolu la, feŋ jamaa. Itelu politicianolu ye a loŋ ne. So, i ye diyaamu, i ye kafu ɲoo ma, hani a tara i bee maŋ laa ɲoo kaŋ, bari i ye planoo landi. A bi taa la ɲaamiŋ na, bankoo ye dookuu, m bee ŋa, you know, m bee ŋa seewoo. Okay, abaraka baake, thank you. Thank you very much, i la kumandiroo la, abaraka baake. Hello. Ayi. Callersolu be laariŋ ɲoo kaŋ ne. Bari ŋa a loŋ waatoo miŋ tuta jee saayiŋ a maŋ siyaa baake, m be some callsolu taa la, then ŋa naa ŋa sara. Hello. Hello, i be live le. Hello. Yes, i be live le on Kerfa. Yo, Buba. Yes, i la device o talaa ŋa ɲoo moyi. I ka m moyi le baŋ? N ka i moyi le, bari i la background o noise bi jee le. Yo, okay. M be Mister Mane kontoŋ na. A be i moyi kaŋ ne, yes. Yo, m be a tentu la, m be a jayi la, a fanaŋ mu banku diŋ kendoolu ti. I be m moyi kaŋ ne? M be i moyi kaŋ ne kendeke, yes. Yo, moolu be meŋ fo kaŋ, because jamaa be meŋ fo kaŋ, jamaa ka menta meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, ate ye a loŋ ko, a koyita a ma bankoo be alihaaloo meŋ to. Diyaamu, m be i moyi kaŋ ne, yeah. Yo, bura ye a fansuŋ patiyolu, a la hakoo le mu de, because ɲiŋ last caller be meŋ fo kaŋ, moo wo moo niŋ a naata ŋa bankoo soto la, hard, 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 but bankoo be alihaaloo meŋ to, bee ye a loŋ ko a koyita i ma, Adama Barrow te bankoo samba noo la. Moolu ye bankoo dii a la sanji 5. Moolu be faa la tiŋo to, booroo te lopitaanoo to, siloolu be tiɲaariŋ, jiyo ye moolu manki, kuraŋo ye moolu manki. Adama Barrow be a faŋ fankamandi kaŋ bankoo naafuloo la, fankuŋ kiliŋ nafaa laalaalu, ka a fo moolu ye ko ŋa Adama Barrow sembentuyaa. Anduŋ Mr. Manneh ye a loŋ ko kolasoolu ka meŋ fo. PDOIS be bankoo kaŋ ne, GDC be jee, UDP be jee, partiyolu be jee mennu ye a loŋ ko a si lee kaŋ noo ŋa bankoo ɲini, because last time Imam Fatty be meŋ fo kaŋ, bankoo meŋ na population o maŋ tambi 3 million na. Wo bankoo political party 20 ne be wo bankoo kaŋ. Nte n faŋ ɲininkaa noo la baŋ? Moo wo moo naata ko ŋa bankoo le soto, n lafita bankoo le samba la. I la ɲantoo lemu pour i ye bankoo taa, i ye bankoo ɲini. Bari ŋa a je alihaaloo meŋ be bankoo kaŋ, laa parti doolu kaŋ, ŋa ɲiŋ bara jawoo bondi n kunto. Because bara koleyaa meŋ be keriŋ bankoo kaŋ, a maŋ moo kaari. Bari fankuŋ kiliŋ nafaalaalu le ka loo ka a fo moolu ye ko, ali ŋa Adama Barrow sembentuyaa, ntolu ŋa bankoo, Adama Barrow maŋ bankoo samba, a te a samba noo la, a faŋo le ye a fo moolu ye. Adama Barrow jamaanoo faŋ Gambia waati, a maŋ duniyaa le faŋ waati, ŋa a la mansayaa daŋ, nte ŋa wo le soto, n si a fo noo. Abaraka. All right, abaraka baake. Thank you very much. Hello, i be live le on Kerfa. I be live le, hello. Buba, nte lemu Keba Sabally Helsinki, Finland, ŋa i kontoŋ, ŋa Mr. Manneh kontoŋ, ali la programoo ɲiŋ na. Abaraka baake, ŋa i joo. Buba, n lafita meŋ yitandi la doroŋ, wo lemu n be a yitandi la Mr. Manneh la ko moo kende baa lemu a ti. Anduŋ moo lemu a ti fanaŋ meŋ ye a loŋ ko moo hakkilimaa baa lemu. Nte, I have all the respect for him. Anduŋ a be meŋ ɲininkaa kaŋ palaasoo to, a la ɲantoo lemu, banku diŋo lemu a ti, a bota moo kendoolu bala, ate faŋo keta moo kendoo ti fanaŋ, anduŋ Gambia diŋo lemu a ti. Moo kiliŋ te ntolu kono meŋ si a dictate noo ka a fo a ye ko i ɲanta ɲiŋ ne ke la. Bari n be meŋ ke la doroŋ, wo leŋ ka i daani hakkilimaayaa kono, a la fondinkeyaa niŋ a la fahaamoo be ɲaameŋ, nte jikita ko niŋ a laata patiyolu kaŋ, waraŋ a laata patiyo kaŋ, n be meŋ faŋo suggest la a ye, wo lemu UDP, Dukara ye a kata hani leadership a si a soto noo jee le. Ŋa laa ɲoo kaŋ, ŋa ɲiŋ battle fight ko meŋ bee d'accordta ɲaameŋ ko Barrow maa noo. Anduŋ bee ŋa a loŋ ko bee ti taa noo jee fanaŋ State House luŋ kiliŋo la. N be daaniroo ke la, a ye leadership ambitionoo meŋ soto, a si a soto noo parti wo parti, a si a soto noo especially UDP. Dukare a ye naa jee, ŋa a kata, a la visionoo samba naŋ jee, a la hamoo laa jee, n bee ŋa bambu ɲoo kooma, ŋa bankoo faasaa, kaatu bankoo be Sora Jaw le, anduŋ saayiŋ candidatoo siyaa baata le. Anduŋ moo maŋ a loŋ meŋ be gaɲee la, bari tooɲaa n ka a assume noo le fanaŋ ko n ka gaɲee sutiyandi moolu meŋ ye. Woto wo kaŋ, wo patiyolu meŋ ye. Wo daliiloo kaŋ ŋa a daani Mr. Manneh, ŋa i daani horomoo niŋ buuɲaa kono, ŋa i daani ɲoyitee bankoo to, Manneh Jonkende Faala, ɲancoo, ŋa i daani Dukare laa UDP kaŋ. Sooma bee, kuwo bee, sooma bee, fondinkee mereŋo le mu ti, dindiŋo le mu ti, ŋa i daani ɲoyitee bankoo to ɲancoo, naa UDP, i ye i la ɲancooyaa yitandi jee, i be sooma soto la jee le, abaraka baake. Abaraka baake, i be alert kaŋ ne, time miŋ tita jee a banta le, n be n na last caller le taa la, then a ye naa react callers-olu la. Ite le mu n na last caller ti, i be live le on Kerfa. Hello? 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 A be jaŋ, i be live le on Kerfa to. Alhamdulillah, muŋ ne mu i la contributionoo ti? Yeah, nte lafita diyaamu la Mr. Manneh le. Ok, a be i moyi kaŋ ne. Mr. Manneh, i ye a loŋ Gambia n lafita meŋ fo la le. N be tembe le to miŋ ye a loŋ ko Gambianoolu suulata ali la le. Anduŋ n suulata ali la sense that, you know, Gambia be situationoo miŋ to, you know, n bee lafita ka Gambia bondi wo kono. Moo maŋ lafi Gambia be miŋ to bii i ye a je wo to. Because muŋ ne keta, Yaya Jammeh, n bee ko Yaya Jammeh ye taa, a ye taa, a maŋ beteyaa n na bankoo to. Bon, n naata moo fanaŋ soto, wo le tilimbaliyaata hani Yaya Jammeh faŋo to, wo le maŋ banku diŋo respect ka tambi hani Yaya Jammeh faŋo to. Bon, another political party miŋ fanaŋ bi jee, ɲiŋ political party miŋ ye a loŋ ko hani moo naanita moo miŋ bulu, moo bee ke political party. I'm very sorry, n maŋ tara ka ali demote or ka ali underrate, no. But n lafita ŋa miŋ je wo le ɲiŋ ti ko n bee Gambia bankoo je. Ŋa a loŋ ko ali politicianolu bee ka a fo n ɲe ko n bee be Gambia le. Hello? Yes, n ka i moyi le, n ka i moyi le, kata baake, time banta le. Yeah, ŋa a loŋ ko ali bee ka a fo n bee be Gambia le, n bee lafita Gambia ke la better Gambia, you know, miŋ ye a loŋ ko diŋolu niŋ baariŋ musoolu niŋ mamariŋolu si nafaa soto jee. But ali ŋa a jiibee na situation be daa kaŋ ɲaameŋ at this moment. Although nte maŋ tara Gambia, you know, but, you know, it's the right time puru n fanaŋ ye wuli ŋa diyaamu, you know, a yitandi Gambianolu la ko na situation be ɲaameŋ is very bad, you know. Niŋ i taamata le i ka a loŋ ko Gambia be daameŋ, Gambia ntelu be dinkoo le kono, ntelu maŋ tara jii daa faŋo la de, ntelu dunta baa teema. All right, thank you very much, then, brother. Abaraka baake i la kumandiroo la. Abaraka baake, ate le be ke la n na last caller ti, kumandiroo la be siyaariŋ. But unfortunately, waatoo banta le. But caller so la reaction o, i be muŋ ne? Yes, a beteyaata baake, ŋa a moyi. Comme ŋa miŋ fo rek, political callers olu minnu ye call ke. Caller la labaŋolu faŋ, i la callolu a beteyaata baake. Okay. And hakkilimaayaata baake, and kuu ɲiimaa lemu. Bari ŋa miŋ fo rek bankoo kaŋ, a je ko m bee le taa mu bankoo ti. And bankoo kaŋ moo wo moo ye a loŋ ko banku diŋ kendoo le mu i ti, i ɲanta lafi la i la bankoo la le. Okay. I ɲanta lafi la i la bankoo la ɲaato taa la le, miŋ be ke la bankoo la kayiroo ti. Comme n ka bala minnu bulu rek, wo le minnu ka call ke, a ka ke personality kuwo ti. Okay. Niŋ i ye call ke, first thing i si blame ka a fo ko haa, niŋ i ye a je political party form la, tiɲaaroo leŋ, wo ye another agenda le soto puru i la interest wala moolu le minnu ye a loŋ ko i be i use kaŋ. Comme i be i use kaŋ, because comme ŋa kuwolu miŋ moyi rek, moolu le be i use kaŋ ka i direct, ka i kerindi kuwo la. Nte na age be daameŋ at 51 years. Miŋ be n influence la wrongly puru ka Gambia jamfaa, waraŋ ka feŋ ke miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa Gambia to. Wo ŋa a loŋ ko, tuma doo n jikita, inshallah, wo te keeriŋ. Anduŋ a place fanaŋ te jee miŋ ye a loŋ ko n be bula la wo le nooma, puru ka a je ko ŋa feeroo ke, puru ka a je ka Gambianolu jamfaa. Miŋ ye n dundi politics rek, anduŋ a ka n niyo kuyaa baake, a ka n balafaa baake. Niŋ ŋa a je Gambia, n be situation miŋ to, ntolu ŋa n faŋ soto, wo niŋ saayiŋ teema, a siyaata sanji 56 ti. Hani saayiŋ bundaa kiliŋ te jee daameŋ ye a loŋ ko ntolu ŋa fansotoo ke jee. Ɲaatotaa hani a domandiŋ, a maŋ tara n dammaalu teema. N si a fo nte travel ta within Gambia kono, kabiriŋ ŋa ɲiŋ politics start. Aniŋ moo jamaalu diyaamuta, niŋ community jamaalu diyaamuta. Moolu bee ka i la idea le fo, moolu bee ka i la agenda le fo, moolu bee ka i la miiraloo le fo. Bari miŋ important baake rek, wo lem moo jamaalu be jee, i bee be silariŋ. And i be silariŋ miŋ na wo lem ko Gambia be taa kaŋ ɲaameŋ, a maŋ jamaalu ɲaafaa. A maŋ diyaa Gambian jamaa ye. Gambian wo Gambian ye a loŋ ko i genuine ta le, Gambia be situation miŋ to, nte maŋ a loŋ moo be sii noo la ɲaameŋ, i ye Gambia la condition jiibee, i ye a fo ko a be taa kaŋ ɲaameŋ, a be taa kuuriŋ ke la. And wo le ye a tinna nte niŋ moo ka a fo ko haa, moolu le be i kooma, waraŋ i ka ɲiŋ government le support, ŋa a loŋ ko itolu i maŋ loŋo ke rek. Because niŋ i ye loŋo ke nuŋ, niŋ a tara i bulata nuŋ na political party na kacaalu nooma, wo ye na agendalu jiibee, wo ye na manifestolu jiibee, i be a loŋ na le ko moo miŋ be current government support kaŋ, wo la kumaɲaalu aniŋ i la wuliɲaalu, i te ke la kiliŋ ti. Secondly, yes, a si ke noo political party doolu be jee, i wulita puru i la individual interest. Bari ŋa a loŋ ko ntolu wo maŋ ke n na hamoo ti. N na hamoo miŋ ti wo lem ka naa ka a je ko Gambia bee ye ke kiliŋ ti. Gambia fanaŋ ye ke bankoo ti miŋ ye a loŋ ko a fisayaata. Bari hani moo faŋ niŋ i lafita faŋ, i lafita ali ye kuu ke, ŋa a miira i ka a la idea le jiibee, i ye a niŋ i la idea compare foloo. Niŋ i ye a la idea le jiibee, niŋ a tara itelu la idea beteyaata a la idea ti, it's very simple puru i ye a maarii convince. Wo be sooneyaa la baake, i si a yitandi a la ko, ite ka ɲiŋ miŋ bee fo de, i ko i lafita ɲiŋ ne ke la, a fele, ntolu fanaŋ lafita ɲiŋ ne ke la. Naa naŋ, then m be laa la ɲoo kaŋ. Niŋ wo nte niŋ a tara ate maarii le fanaŋ na idea le beteyaata ite la idea le ti, maloo maŋ ɲaŋ na tara la jee de. I ɲanta soŋ na ko, haa de, ntolu fanaŋ ŋa jeroo ke ɲiŋ fannaa la, bari ɲiŋ fannaa doo fanaŋ i la idea beteyaata jee le de. Saayiŋ, naa naŋ ŋa n na idea laa ɲoo kaŋ. Niŋ i ye a laa ɲoo kaŋ, then woto wo le be ke la bankoo la ɲaatotaa ti. Haa, so, komiŋ doolu ka miŋ suggest wo lem ko, haa, wuli rek i ye naa naŋ. Ka wuli ka naa a maŋ jooyaa. Bari i taata daa wo daa, fo i ye moolu soto minnu be i blame. Puru i ye wo loŋ, bari saayiŋ teŋ, ŋa a moyi doolu be a fo kaŋ ko NPP, nte nene maŋ a fo ko m be NPP. Nene maŋ a fo ko m be laa la NPP kaŋ. Nene maŋ a fo ko m be NPE la jaŋ. Biriŋ i ye ɲininkaaroo ke fo coalition be ke noo la n niŋ minnu la kuwolu mulunta. Ŋa a yitandi ko partiyolu be jee minnu ye a loŋ ko n niŋ i la agenda doolu mulunta. Moo te a fo noo la, because nte maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko m be naa ŋa a fo bii teŋ, sooma ŋa a fo teŋ. Niŋ ŋa miŋ fo rek m be a je la ko wo le mu n na kaŋo ti, wo le ko coalition te a fo la ko a te ke noo la. Moo te a fo la ko a nene te possible noo la. Bari niŋ a be possible la, a ɲanta possible la saratoolu le kaŋ minnu ye a loŋ ko i correcta. Nte puru presidentyaa, m maŋ obsess presidentyaa la. Puru n ka miŋ fo, ŋa a fo moolu ye kabiriŋ starting. A maŋ ke ko ntolu ka a je le ko presidentyaa, n ɲanta presidentyaa soto la rek, waraŋ n ɲanta administration soto la le. Bari fanaŋ nak m maŋ lafi ka a je ko Gambia ye faliŋ, administration ye bondi jee, doo ye naa, next 5 years kotenke ŋa tara the same complaint ke kaŋ. Ko miŋ keta aniŋ miŋ be keriŋ lafita faliŋo miŋ na hani saayiŋ m maŋ a je. Saayiŋ puru ŋa a je ko wo ye ke, woto fo nak kacaa ye ke, Kacaa miŋ ye a loŋ ko a ɲanta tara la tooɲaa le kaŋ, a ɲanta tara la respectoo le kaŋ, a ɲanta tara la ɲoo understandingoo le kaŋ, ŋa a je ko m be kuu wo kuu kacaa la, aniŋ m be simfaa wo simfaa taa la, a be ke la puru Gambia la interest. Bari puru ka moolu hakkiloo tenkundi rek puru i ye a loŋ. Nte puru ka presidentyaa ɲini, ka loo party ɲaato, ŋa a fo i ye ne several times. Wallahi, presidentyaa diyaa wo maŋ n dundi jee. Anduŋ a fulaɲaŋ a maŋ ke komi palaasoo kuwo wo le ka n dundi jee. A maŋ ke komi naafuloo kuwo wo le ka n dundi jee. Ŋa miŋ je Gambia, a be taama kaŋ Gambia, a maŋ diyaa n ɲe. Anduŋ Gambiyanoo le mu n ti, n na ɲantoo le mu, puru niŋ ŋa a je ko Gambia be taa kaŋ ɲaameŋ, aniŋ kuwolu miŋ be happen kaŋ i maŋ ɲaabo, ŋa wuli puru ŋa a fo ko ŋa join partiyolu kaŋ. N si join partiyolu kaŋ, niŋ ŋa a je ko komi party te jee miŋ ye a loŋ ko ŋa issues miŋ je i ye a address, then ŋa a miira n na ɲantoo le fanaŋ mu n niŋ miŋ la miiroo mulunta. Puru ŋa try ka political party form. Anduŋ nte, I am reasonable and I am rational. Niŋ ŋa a je ko party ɲiŋ a te taa noo, nte te any decision ke la miŋ ye a loŋ ko a be sooma Gambia compromise. Feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko sooma, a si ke Gambia la koomataa ti. Niŋ m be any decision make la, ŋa a loŋ ko a dasata Ala bulu de. Bari nte la jeeroo to, aniŋ n na loŋo to, aniŋ n na fahaamoo to, m be any decision taa la, m be a je la ko ɲiŋ decision to, niŋ ŋa ɲiŋ ke, ɲiŋ be ke la puru Gambia niŋ Gambiyanoo la ɲaato taa le ti. Wo le mu n na response puru itolu, puru i ye a loŋ, ntolu bee mu Gambiyanoolu ti, moo bee ye i la miiroo le soto, m bee ye n na idea le soto, n na kacaalu ŋa a ke aniŋ respectoo kono, aniŋ ɲoo buuɲaa kono. N na idea la, a kana ke personality ti. Puru Gambia le mu. And Gambia be daameŋ saayiŋ, a be kandiriŋ ne, yes, ŋa a loŋ. A be kandiriŋ ne baake de, moolu bee be tensiriŋ. And because of politics, moolu bee be kamfaariŋ. I ye a je nte, kabiriŋ m bota jaŋ, n taata dulaalu to daameŋ ko political party jamaalu be jee, i maŋ haaɲi taa la jee. N taata jee, n diyaamuta moolu ye, n niŋ i reasonta, ŋa i la concerns loŋ, ŋa i la problems loŋ. And throughout the Gambia, n taata dulaa jamaa le to, n niŋ moolu bee diyaamuta. Doolu ye koolaa ke bii, itolu ye i la concerns soto. Doolu fanaŋ ye another concerns soto. Doolu fanaŋ ye another concerns soto. Fo ŋa a je ko wo concerns ɲolu, n ɲanta i bee laa la noo ɲoo kaŋ ɲaameŋ, fo moolu bee ye i faŋ je. I mean, government wo government be naa naŋ, Gambiyanoolu bee ɲanta i faŋ je la jee le, ko i be i la ɲantoo soto la, i be i la buuɲaa soto la, i be i la respectoo soto la, anduŋ a be ke la Gambia la ɲaato taa le. Nte feŋ wo feŋ be ke la Gambia la koomataa ti, wo a be ke la moo ti wala mansakundaa miŋ ye a loŋ ko a be Gambia samba la kooma. Nte ŋa a loŋ ko nte tara la jee. Nte hani m maŋ laa moo kaŋ faŋ ŋa taa simfa jee, wo le be fisayaa la ka laa moo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be Gambia samba la kooma. Bari kacaa nak, wo le ka kuwo bula i sii. Thank you very much. A baraka baake. Of course, ŋa ate le soto nuŋ jaŋ, Ibrahima Tabora Manneh, kumandirilaalu, ŋa ali tentu ka ali jayi baake, minnu dunta aniŋ minnu bee maŋ duŋ noo, minnu ye a kata ka duŋ, minnu be a jiibee kaŋ, wolu maŋ a kata faŋ ka duŋ, ŋa ali bee tentu ka ali jayi baake, aniŋ minnu ka politique kacaa nooma waati waati. Ko ŋa a fo ali ɲaameŋ, bii n ɲanta luntaŋo foloo miŋ soto la noo, miŋ keta Jerendiŋ Saɲaŋ ti, a daa be APRC la groupoo kono le, minnu ko i ye baŋ far ko i niŋ Barrow te coalition ke la. N ɲanta ate le soto la nuŋ jaŋ, kabiriŋ ŋa a moyi kunuŋ ko Ousmane Rambo Jatta audio doolu a ye a bondi le puru ka a je ko a niŋ moolu fanaŋ si kacaa kumakaŋo doolu la miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo. Jerendiŋ, miŋ ye a tinna a maŋ naa, a ye saŋo le soto. Bari niŋ Ala kiitita a la, of course, talaata naalaa m be a kata la le ŋa a futandi jaŋ, ate fanaŋ ŋa a ɲininkaa. Moo wo moo lafita ka naa doroŋ, ko ŋa a fo ɲaameŋ, ɲiŋ platformoo be yeleriŋ moo bee le, m maŋ bundaa soroŋ moo ye, every political party miŋ ye a loŋ ko i be Gambia bankoo kaŋ jaŋ doroŋ, niŋ i futata, of course, m be platformoo dii la i la le, niŋ a tara i be feŋ fo la Gambiyanoolu ye miŋ ye a loŋ ko is reasonable. N naata ate soto, ɲiŋ ne mu a la siiɲaa fulanjaŋo ti, Ibrahima Tabora Manneh. Of course, jaŋ, bari ate fanaŋ, a niŋ kibaari baa le naata, wo le ye a tinna ŋa chance dii a la puru ka a je ko a si futa noo. IEC, a ye wolu blame baake, anduŋ fanaŋ a ye i jalayi ko jamaa moolu be a kono le miŋ ye a loŋ ko i ye a delay baake le, miŋ ye a tinna hani saayiŋ a la partiyo maŋ register, bari niŋ a tara a maŋ register noo, a ko a jarita a ye puru a ye taa independent, a ye wo le fo. Ŋa Africell tentu ka i jayi baake, itolu le ye ɲiŋ programmoo faasaa ka a sembentuyandi, itolu le ye i buloo duŋ ɲiŋ programmoo kono. N ko ali number 7 niŋ number 2, itolu le mu best Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Credit koo la fannaa la, ka taa fo megabyte, niŋ a tara ali bota Gambia bantala doroŋ, niŋ ali jiita airport to luŋo miŋ na, ali taa Africell, i la customer care miŋ be airport to, ali ye taa Africell SIM cardoo saŋ, number 7 walla number 2, n na megabyte o a tariyaata baake le, anduŋ fanaŋ a beteyaata, n na credit koo buka taa baake, woto ŋa Africell tentu ka i jayi baake. Niŋ i ye n na SIM cardoo saŋ jamaa jamaa, i ka i munafaŋ n na promotionoo la miŋ ye a loŋ ko n ka wolu le ke Gambia diŋo la, bayiri a maŋ ke ko doroŋ n ka SIM cardoo dii ali la le n ka daŋ jee, n ka ali so feŋ jamaa jamaa baa la. Woto ŋa Africell tentu ka i jayi baake ka ɲiŋ programmoo faasaa ka a sembentuyandi. N na technicianolu, Omar Ndaw, ŋa a tentu ka a jayi baake, Boubacar Sonkoro Kibi, ka taa fo minnu bee miŋ ye a loŋ ko wolu le be technical side, ŋa ali bee tentu ka ali jayi baake. Woto ali niŋ ali baadiŋmaa le mu nuŋ, nte Buba Gajigo. Ali abaraka.